Hello guys, we been. Chulai hi Seitol, Saiton kiti. Hiche Phouchangkhai lhang langa kho ana um pen chu, tu chung gal a ana kisumang ta, chulai khothah asem u hin, amul hi kulbung kom hi e. Tuhin khothah hi asem uvin, amachal lheh jeng uve. Lai hi sopi hadia Mangte kiti insung mi ho, sopi ma ho, haosatna hin. Ti haosapu Toulen hi. Inthah, haosapun inthah kisa hi. Lang hum lou na. Gal a tol jin, in hoi in pha tamtah kichan gam tan adia. Room hing sia le. Hao ta in jat na sa lou ta. 34 na. In 34 kisa doh tan, athah ngan sin hi vangin. 60 plan hi ti. Kho khat siam nga le vang chu in 60 beh hilou le na. Hilou chu. Hiche, lai chan ma hem, amol pong lang front line tho tho na lai. Amun chu mol le mol kah ahin, achia kah ahin. Ahivang e nom e. Bong thing pai thei e. Lai jong hung lut tauvin. Lainat um tah chu Seitol jong hi, kholui tah hin 1913 kum a ana kiphutdoh ahitan. Tuchung gal a hi sopi chenkhompi Meitei ho hin eisumangpi u hin adia hiche Saitol hi Meitei lah a cheng ahiuvin. Ahivanga chu angai kingailu, Meitei toh kingailu tah ngal chu kikhen jim lou hi. Jongle vangset um tah a, akhojet khovei ho le avel a cheng hon jong kho kisumang ding chu nom lou hijongle mun chom a kona hung hoi. Asumangpi u asuh ahitan. Lainat mama jengin. Chulai haosapu Pu Thonglin hi tua hi ama hi kahet khel lou changse tabang hi insunga pasal ahitan, anao pianpipa Jamgin hi kei classmate ana hin. Mi melhoi tah ahin, ama hin WhatsApp a kimuto hite bai ati tiang ji hin. Ahile ahung doh ni jan hin athi ding hi bangin, ajinu te in aga phaina bana akho aga che in. Hicha chu abana bana aga lhah dan hitan. In alhun in a stroke in abei tan hi. Hinkho hi imacha hipoi. Kingailut kilungset hi poimo e. Hello, hello. Hepa. Nalal tam. Acha, acha, acha. Nang in ding na? Acha, acha. In nom tah, na kisah doh jin kipa thu kasei. Seitol kho masapa chu pilhing tah ana hitan. Sports a kiche ji, ngaman a kiche ji, ngani a kiche ji. Tua hi lunghel mama jengin, aban lang kulbung hitan. Hi, hi. Hi, hi. Nadam dam u nam? Henge, henge. Dam uve. Yes, ka pai. Nang ka ngaichat ni u ya, nahung la phai haosapun, na hai lou hel dan. Tua hi, kidam a hile, date May 3 ni na. May 3 ni kho kihal ni tah hi in, kho hi kithenso ding hin. U le nao koi hijongle lai kho cheng nom ho jouse dinga haosapu in mun len tah tah, naho dinga koi hi e. Tua hi kei mopohna ding hi chulanga kho gate toh song jih ding hung hin tin, ani kho ni le i vangphat le la jong kisan tin na. Lona pa. Apha e. Ipi kisei dam na, vangset nung hijongle. Khothah anei kit tauvin na, kipah e. Hiche hung hin tin. Seitol khothah. Amu kha nailou ho dinga, kan koi hi e. Kei jong nei ga ve vin. Tuni hi kei jong hospital a kona chulanga hi. Uli ni thu kho ta he ti ja chu ka hung kalson hin. Kho le veng hi a sim lou sin, lai upa si banga in 60 pha ji ding sim leu hen. Mi jong pha diu hi e. Nabonchauvin damsel un. Bye bye.